Yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aytma inu ɛizzen, rhat-iyi kidi mliḥ. Mkur ijj n zzay-wem illa ixeṣṣa akid iɛic. Bnadem xmi ɣas lmacakil, ay lmacakil. Rehrac, neqsent ttmenyat, immut-as ḥedd, lmaṣa'ib, lhumum. Fa ǧǧant ca n lmarrat lhumum qesḥent d timeqqranin. Wa ǧi min zi-tent ɣa nafa, wa ǧi min zi-tent ɣa nqawem, illa s Lqur'an Lkarim. Illa s layat yeǧǧan di Lqur'an. Laya-ya, i xwem d-ɣaɣaɣ, rhat-iyi kidi mliḥ. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. يا الله. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. Laya-ya, رب العالمين العظيم جل في علاه iqqar-as i Nnabi صلى الله عليه وسلم: qa tɛawadeɣ-ac-d lqiṣaṣ n lanbiya iɛdun qber nnec, ما نثبت به فؤادك. Mamec ɣa tebteɣ ur-nnec, mamec ɣa yili wur-nnec yejhed, yemten. Teqqimed di ddeɛwa, ad tedɛid ɣer Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wa tأثarid s min d ac-itewqiɛen, min d ac-teggen lmucrikun. Fa laya-ya, lxiṭab d amezwaru qa ɛumi? I Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Fa ura neccin, ura i neccin, lqiṣaṣ n lanbiya qber-nneɣ, d lqiṣaṣ n ṣṣaliḥin, d min xasen ikkin, igga-aneɣ-tent-id Sidi Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an bac neccin ad netbet. Ad ǧbu tazzed ddin s watay d pistache, mberreɛ ccwab, ncitu. لا، لا يا حبيبي. Waxxa usint-id lfitan, iwa tbet, ɣa x min iɛdun. Qa Lqur'an wa ǧbu ad t-nɣa x yinni yemmuten. Ncaḥ-as negga 40 yum, qa lḥaǧ yemmut. Niɣ 60 yum, niɣ 70 yum. لا يا حبيبي. Lqur'an ixeṣṣa-neɣ ad t-nɛic neccin. Fa mara lxiṭab-a, rhat-iyi kidi, mara lxiṭab-a i Nnabi صلى الله عليه وسلم، i سيد المرسلين، إمام الأنبياء، i waryaz i yeǧǧa ccajaɛa. Iqqar-as Ṛebbi lɛalamin, qa lqiṣṣat i d ac-d-tɛawadeɣ di Lqur'an ya Muḥemmed, n laqwam ssabiqa, ak lanbiya-nsen, min d acen-ggin qaɛ, aɛeddeb d acen-ggin, d weɛmud, d tamarat, tukra, mejnun, saḥir. Kulci min xasen ikkin, d laqwam-nsen, mamec kisen-ggin, inni yekfan, mamec n-helkeɣ, mamec kisen-d-ssehwiɣ lɛadab, bac ur-nnec ad yili tabet, tabet ya Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Lianna Nnabi-nneɣ عليه الصلاة والسلام, min xas ikkin di ddeɛwa, ya Allah. Lqiṣṣa-ya ad awem-d-ɣa-iniɣ rxut, ɣriɣ-t, ɛawed ɣriɣ-t, sriɣ-as. Walakin wa tusi tmizit, wa tusi inna cunni tmizit, armi ttɛiceɣ cwayt n lmital, wa ǧi bu qaɛ am uqaɛ, walakin inna cunni ncem cwayt n rriḥt n libtila'a. Bellɛen xafi di Biljik. Temɛawanna. Bellɛen i tiwwura marra. Cɣar ilḥeq di lmitwal. Defɛeɣ-asen ccwaɣeḍ, kulci en ordre. Ad ixeddsen wa. Nnan-ac raja. Wa raja. Ggin-t neɛmad, bac ad sɣufan bnadem. Zid, ufin amenni, zid, zid, ɛad bnadem itɛic, ɛad nḍeḥḥec, nessawar, ntegg. Bellɛen x iḥenja. Zaynab nni ɣa ǧǧa ɛam, bellɛet xas. Wa tif la yaɣi la lmakla la walu, 10 iḥenja. Tuɣa txeddas, txellist nni iḥenjan, uca txeddas zzay-s tfaw, txeddas zzay-s lmakla, tɛic zzay-s, dépannant zzay-s. Ca n lmarrat teskan-ay cwit n cɛal dépanner ɛaddanit. Ura tnis beddent. Ak Ramaḍan. Iwdan farḥen i Ramaḍan, ccbakiya, taḥrat, iwdan tẓummen ak lwalidin-nsen, kda. La, la cek. Tebdiḍ ṭṭaq di ddeɛwa, zid da. Arwaḥ-d baba, cu tanita. Bellɛen. Bellɛen. Iwdan i d-itɛawan. Ttawin-d lmakla, taddat, leḥwayej d kda, lḥiṣar, ma kanc. Lḥiṣar. Iwa raja cwi. Ḥeqq-inu, wa ggiɣ walu, tmenya jemɛeɣ-tent, beyneɣ-asen-d ladilla kulci. La, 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 ɣuf. Rxu lqissa-ya i d awem-d ɣa iniɣ, i tɛiceɣ rxu nec di lweqt-a, caqqa da tɛawin aqqayen dih, maɛlik din i ǧǧiɣ, twali, d aɛyaz, d ḥaḍar rxu imdukar-inu, ḍaḥ ɣawin ɣ-twassaɣ ɣisu, masina ɣad ssenni men beɛd ɛeqqa, ad nxeddez, ha? Ḍaḥ ɣawin din, d aɛyaz, ci d aɛyaz, tuɣ tcexxaɣ, tuɣ teggiɣ, ad dipaniɣ, ad aɛḍriɣ, ad ggiɣ. Ani dxes, aɛẓinay. Aɛẓinay seg uɣezdis. Waxxa ufiɣ lxedmet, wa zma texdem. Wa zma ad ksiɣ ddeqqa. Butagaz wa zma ad ksiɣ. Ani dxes waxxa ufiɣ ca n lxedmet ammu tefsus, ammu tḥanet, niɣ ca n lḥajet biɣ ad qqimeɣ waha. Defɛeɣ deg win ad di lmitwar i Biljik, maladie. Llan ufin menɛac txeddmet, ac ḍiɛen kulci. Ɛamayen zeg wami defɛeɣ kulci iruḥ-ac. Lmuhim, qaɛ min tɛiceɣ ammu qaɛ marra, walakin xmi ɣa tɣaḍ deg lqissa tammu. A Ɛzi Mḥemmed, as-tiniḍ ccix nta nec. Wa di yewqiɛ walu. Wenni ihercen, xmi ɣa iɣar qissa n Ayyub. As-d-iban nta ggin-as dɣdɣ wa. Iwa s-ḥesseɣ ur ad yukidi. Mi f ɣa ssiwreɣ, ad ssiwreɣ lḥiṣar i ggin Qurayc i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Bellɛen xas. Jjin-t s jjuɛ netta d familya-nnes kulci. Qqaren-as ḥiṣar n 3 snin di cceɛb Abi Ṭalib. Deg ij n ddemnet, deg ij n tebḥat, niɣ deg ij n wemcan, deg ij n tmuɛt, di xra u ma xra n Abu Ṭalib. Tamuɛt-nni-nnes, uca ismun-iten dinni marra, familya-nnes. مؤمنهم وكافرهم. Familya tekmer, ruḥen ak Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnan-as walu. Lmuminin, inni d-iǧǧa lislam, d-iǧǧa ddin, ruḥen akis ɛla ḥsab ddin, ɛla ḥsab liman-nsen. Wa semɛet semḥen deg umatsen amesrem. Iwa familya-nnes yeǧǧan zi lkafirin, zi lmucrikin, ruḥen akis armi d familya. Maci d mmi-s n Ɛzizi ad yessemḥew, d uma ad yessemḥew. Ruḥen akis ɛad. Mi zi d ɣa yebda rxu manaya zeg umezwaqa, di ɛam wis 7 zi lbiɛta n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lbiɛta tebda wis 7 snin. Lislam yeggwa, itentacar, ddeɛwa teggwa, armi yudef Ḥemza di lislam, رضي الله عنه, Sidna Ɛumar, dḥa ddeɛwa jehren. Imdukar n Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ṣṣaḥaba teggen ddeɛwa, ssawaren ak iwdan, iwdan d-itasen di barra, ssawaren akisen. Qurayc wa sen-yeɛjib bu rḥal. Qurayc, inni meqqranen-nni, wa sen-yeɛjib ca rḥal. Min ɣa ggen? Tazzun ad nɣen Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Teggen xas lmu'amara, ssawaren xas, ad t-nɣen. Ad yemmet, ad yemmet. Abu Ṭalib, ɛziz-is n Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ɣas lexbar. Parce que ḥetta netta zeg inni meqqran zi ccarfa n Mekka, n Qurayc. Armi ɣas lexbar, ijmeɛ familya-nnes marra. Ijmeɛ Bani Ɛebdelmuṭṭalib d Banu Hacim. Ijmeɛ-d marra tarwa-nnes d wayyawen, leɛmum d kda, ijmeɛ-iten, yenna-as: Weddi qa tazzun ad nɣen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mmi-s umas. Lmuhim, armi ten-ɣa yejmeɛ marra, yenna-asen: Min ɣa negg rxu? Mcawar. Rrasul akisen, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ḥemza, ṣṣaḥaba akis yeǧǧan, d familya-nnes. Ɛebdelmuṭṭalib d Banu Hacim. Yenna-asen: Wa ɣaneɣ bu lḥel manaya, illa ad naḥ ɣa cceɛb, ij wemcan, ij n ddemnet, barra i Mekka ci ḥaja, amcan-nni, xra u ma xra. Din i ɣa ggen iqidan, din i ɣa ggen winat, mani ɣa zedɣen. S temɣarin, s iḥenjan, s kulci, familyat, lɛa'ilat tekmer, ddcar ikmer. Am niseggi. Lmuhim, armi i ɣa raḥen dinni, jemɛen kulci, tarwa-nsen, familya, d lmakla, d min ɣasen kulci, qaɛ ddawab-nsen, lebhayem-nsen, d kulci, awren dinni. Mayemmi qa Qurayc tazzun ad nɣen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qurayc min ggin, munen deg ij wemcan, qqaren-as Bani Kinana, munen dinni, ad mcawaren min ɣa ggen. Ad mcawaren min ɣa ggen ɛawed lihin, aṭas yid-sen. Qurayc aṭas, biɣa inni meqqran, biɣa lxaṭer, biɣa inni ɣa ǧǧa 4, 5 n ṭawren, lmuhim, biɣa lxaṭer. Abu Jahl teḥseb. Abu Lahab, netta qa d ɛziz-is n Rrasul, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Walakin netta iruḥ ak Qurayc. Wa d-yusi bu ak Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ismeḥ di mmi-s n uma-s, iruḥ ak Qurayc. Min ɣa ggen Qurayc? Mcawaren, fekkaren, min ɣa negg, min ɣa negg, min ɣa negg? Nnan-as rexwal-ami ugin ad aɣ-t-id-sellmen, ad aɣ-t-id-wcen, Abu Ṭalib d yinni imeqqranen, a xasen negg lḥiṣar. Wa d asen-yessiɣ ḥedd, wa d asen-yeznuzi ḥedd, wa xasen imeddec ḥedd, wa meddcen ḥedd, wa ssiwiren ak ḥedd. Ma kaync. Wa kisen itɣimi ḥedd, wa kisen itxelliṭ ḥedd, wa txelliṭen ak ḥedd. Ijj lḥiṣar yemɣa. Wa ɣasen itidef ḥedd, wa ɣasen itidef ḥedd. Lmuhim, wa nɛedder manaya ar d aneɣ-d-ɣawcen wenni umi qqaren Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. A t-nneɣ. Tuɣa mcawaren akis qbel ak Abu Ṭalib, qqaren-as ad ac-newc mmi-tneɣ, wenni texsed cek. Wec-aneɣ cek Muḥemmed. Inna-asen nec ad awen-wceɣ Muḥemmed, ad t-tenɣem. Kenni wa d-twecem mmi-twen, ad awen-t-ṛebbiɣ. Mani wa itiriqan? Inna-asen walu. Nec xas-i ɣa mmteɣ. Nec akis qqimeɣ. Lmuhim, min ɣa ggen Qurayc-nni imeqqranen, Abu Jahl d yinni marra imeqqranen qaɛ. Urin ṣṣaḥifa. Urin ijj n tewriqt tameqqrant, ijj n kuntratu, tarman dayes marra s yismawen-nsen, d ṭṭabeɛ-nsen, d ṭṭampunat-nsen marra. Urin dayes Banu Hacim d Banu Ɛebd Lmuṭṭalib, wa xasen yessiɣ ḥedd, Bani Lmuṭṭalib, wa xasen yessiɣ ḥedd, wa xasen imeddec ḥedd, wa ssiwiren ak ḥedd. Lmuhim, lḥiṣar ma kaync. Ɛellqen-t ar daxel di Lkaɛba. Lianna Lkaɛba ijj umcan yemɣa, ijj umcan carif, marra tweqqan-t, marra teḥtaramen-t, wa ǧi ɣas ɣa iqarrben, bellɛen-t s lmeftaḥ, ggin tawriqt-nni din. Ṣafi. Awca yebda lḥiṣar. Ya Allah. Armi ɣa yebda lḥiṣar, wenni yurin tawriqt-nni, qqaren-as Manṣur bnu Ɛikrima al-Ɛebdari, idɛa xas Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, ijj n dduɛa, immut-as ufus. Ufus-nni, immut wenni yeggin ṣṣaḥifa-nni. Lmuhim, Banu Hacim d Banu Lmuṭṭalib, مؤمنهم وكافرهم. Lmumen-nsen d lkafir-nsen. Rebɛa tuɣa umnen s Ṛṛasul. Rebɛa d lla, qqimen am Qurayc. Walakin waxxa yamenni ḥamiyya, tsemma d mmi-s n ɛzizi, d mmi-s n, ruḥen akis. Munen marra. Armi ɣa munen marra, nɛam a sidi. Ya Allah. Zedɣen deg umcan-nni. Mecḥal qqimen? Simana, ccher, cehrayn. Tessnem mecḥal? 3 snin. Tres años. 3 snin bellɛen xasen tiwwura marra. U tiwwura-nni i xasen bellɛen, memnuɛ ad asen-izzenz ḥedd. Abu Ṭalib tuɣa yeggar xaṭer Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام aṭas. Ibedda kis ijj ubeddi yemɣa. Tuɣa xmi ɣa yeṭṭes Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, qa tuɣa qeṭṭen di ddemmet, wa hadi qidan, am wilat kda, itɛess xas, igga xas taɛessast. Lebda imenneɛ resnaḥ bac wa s-neqqen mmi-s uma-s. D lḥirasa xas, xa Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Ya Allah. Tuɣa d nɛam a sidi Ḥemza d Lɛebbas. Tuɣa d yar-is, tuɣa d ijj n ccajaɛa temɣa. Ḥemza tuɣa yudef di lislam, Lɛebbas tuɣa ɛad. Waca tuɣa tɛessen xas. Tɛessen, tbeddal lmital ɣer ṭṭarf n yeɣzar-nni, ɣer umcan-nni mi s-tekken Qurayc, tɣiman din faqen. Yeɛni ttetten s nnhar. Izi ttetten. S ǧiret, tɛessen xa Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, bac wa t-neqqen lmucrikun. Armi yedḥa Abu Ṭalib, itegget xas aṭas, s lxewf-nni i dayes xas, tuɣa xmi i ɣa ṭṭsen, itaḥ issekkar-at-id, itbeddal-as amcan. Itegg dinni mmi-s. Itegg dinni mmi-s deg umcan-nnes, itawi-d Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام mani yeṭṭes netta. Itegg deg umcan-nnes. Bac Qurayc, ca n yijj itcekkem, niɣ ca n yijj iẓra, niɣ kda mani yeṭṭes, itbeddal-as amcan. Bac wa t-ttisen, a xas d-hejmen, a t-nɣen dinni. Armi yedḥa, armi xasen bellɛen 3 snin, Tḥal makla teqḍa-yasen. Makla teqḍa, min tuɣa ɣasen iqḍa. Xmi d-ttasen ṣḥab ttijara zi barra, mkur ɛam ttasen-d iwdan tḥijjan zi barra ɣa Mekka. Xmi nni ttɛezzun ṣḥab Banu Hacim niɣ Banu Lmuṭṭalib, inni ɣa ǧǧa agra, inni ǧǧa labas xasen, tteffɣen s wagra-nsen, ad raḥen ɣa ssuq, ad raḥen ad sɣen, ttasen-d Qurayc, tbeddan dinni ɣa wen-iznuzen, qqaren-asen la neccin a c-nuc qedda, arnin ttaman. Arnin, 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 bac nihni wa ssiɣen ca. Ssaɣen-t nihni Qurayc. Sserɛet-nni ssaɣen-t nihni marra. Bac nneɣni wa ssiɣen ca. Tɛeqqaben s ifassen xwan ɣa umcan-nni, ɣa cciɛb. Ya Allah. Mi ɣa tɣaḍ. Armi dḥan, armi sent-tenqes lmakla d winat, dḥant timɣarin sɣuyyunt, ttrunt. Ttesran-asen zi Mekka, zeg umcan-nni i d-ǧǧan, ttesran-asen iɣuyyan. Timɣarin d iḥenjan imeẓyanen. Ttrun s jjuɛ. Wa ufin min ɣa ccen. Wa ufin min ɣa ccen. Ttesran-asen Qurayc, dinni rebɛaḍ di familiyat-nsen. Mital d ayyaw-nsen. Iqqar-asen mital xwari i d asen-iqqar. Din wi yeǧǧan d aḍeggar. Aqt-ak Qurayc, walakin diha ɣas iḍewran. Min teggen? Dinni qqaren-as Hicam ibn Ɛamr al-Ɛamiri. Wanita tuɣa ziggzen-as ɣas dinni lmital famili. Walakin iteggud x ixef-nnes ad ẓan Qurayc, ad ten-nɣen, ad s-ggen ca n ḥajet, itɛemmar ireɣman, tlata ireɣman, rebɛa ireɣman, itɛemmar-aten s lmakla, d warru, d win. Indeh-iten jihet-nni. Membeɛd yaxu-yasen iṣrimen d winat, iɛarren-iten akk ubrid, yeggan netta, itraggwar. Ireɣman-nni ggan, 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 ar ɣa yadfen ɣa umcan-nni i d-yeǧǧa Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Din ijj nneɣni ɛawed qqaren-as Ḥakim ibn Ḥizam. Tuɣa yessekka ɛawed lmakla i ɛenti-s, Xadija bint Xuwaylid, tamɣart n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wanita d ayyaw-nnes. Ɛenti-s, tamɣart n Rrasul, qa tmettan s jjuɛ. Yessekka-yas ɛawed ḥetta netta lmakla. Itɛemmar ireɣman d iseɛdan, sekkan-asen di lqwaǧi di jjun ad 10, lɛaila temɣar, ad tecɛer. Ad tecɛer, itmetta s jjuɛ. Xadija marra min tuɣa ɣas tmenya tekc-itent. Marra min tuɣa ɣas tmenya teqḍan-asen. Abu Jahl tuɣa itɛess. Abu Jahl llaɛin tuɣa itɛess bac wa ticcen lmakla i Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, dinni kis yeǧǧan. Ijuma tuɣa itɛess, yeẓra wanita umi qqaren Ḥakim ibn Ḥizam, ayyaw n Xadija, iqqar-as ɛenti, imneɛ-it. Armi t-ɣa yemneɛ, inna-s ma ad tarked i manaya, ad tarred kulci lmakla-ya, niɣ a c-feḍḥeɣ, a t-iniɣ i Qurayc marra, wa simin d ac ɣa ggen, a c-ggen, a c-ggen. Yuz-d ijj n waryaz nneɣni ɛawed zi Qurayc, qqaren-as Abu Lbuxtari, niɣ Abu Lbaxtari bnu Hicam. Ibedda kis akk wanita umi qqaren Ḥakim ibn Ḥizam. Ina qa kulci zi Qurayc. Ina kulci zi lkuffar. Wa uminen ca. Walakin armi d familiyat-nsen, wa sen-yeɛjib ca lḥal. Membeɛd qqimen tmenɣan ak Abu Jahl. Mɛawanen xas, ssnayen itsen, uktin Abu Jahl s weẓru, marzen-as. Membeɛd ɣelben-t, ɣelben xas. Yessiweḍ wenni umi qqaren Ḥakim ibn Ḥizam, yessiweḍ lmakla-nni i ɛenti-s, i Xadija, raḍiya Llahu ɛanha. Am wi tebda manaya, tsemma s ijj n libtila imɣar, ɛicen-t yimselmen ɣer umezwar uqaɛ di ddeɛwa. Cekkmin sakidi, iḥenǧar imeẓyanen, sɣuyyun, ya Allah. Sɣuyyun, sɣuyyun, ttrun s jjuɛ, s jjuɛ. Aḥenjar meẓẓin mara yesɣuyyu, yeǧǧuz, ixeṣṣ-as lmakla. Armi yewḍen ccin afa n ssjaḍ. Afa. Ccin. Ccin tirmect. Jjeld. Ccin-t. D aqnanni niɣ d aḥuri niɣ d winat. Xmi d as-ɣarsen icca, iqḍa iruḥ, teqqim termect-nni, wa ḥetta tirmect-nni ɛeqben xas, ccin-t. Din winna, am wanita umi qqaren Ɛutba bnu Ɣazwan, رضي الله عنه. Aṣaḥabi-ya, inna-c nec tuɣa-yi, ijj uma tuɣa-neɣ sebɛa yetneɣ. Akka Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-c inɣa-neɣ jjuɛ, iqeṭṭes-aneɣ jjuɛ. Jjuɛ, jjuɛ. Inna-c arami ssjaḍ ntett afa-nnes. Afa n ssjaḍ. Ya Allah. Inna-c arami incicen-nneɣ mezzqen. Taba mara itett afa, incicen mezzqen marra. Hercen deg uqemmum-nsen. Din winna, inna-c arami nedḥa, xmi nṭaḥ ɣa lxala, ɣa bit lma, inna-c ntegg-d min teggen lebhayem. Idḥa lɣa'iṭ-nsen am winat n lebhayem. Reɣba. Ya Allah. Din winna, acnaw Saɛd bn Abi Waqqas, رضي الله عنه, iɛic ura netta manaya, inna-c imneɛ-aneɣ-d ijj n jjuɛ, ijj n ccidda, itɛawad i ṣṣaḥaba zegga yeɛdu manaya-nni, zegga ruḥen ɣer Lmadina, kda zegga dḥan mliḥ, itɛawad-asen min d asen-iweqɛen. Inna-sen ṣṣbar, ijj n ṣṣbar imɣa. Ijj n ṣṣbar, ṣṣbar, aṣṣbar imɣa. Inna-s min xaneɣ ikkin ijj n ḥajet tameqqrant. Inna-c ijj uma ffɣeɣ zeg umcan-nni, mani zeddɣen, mani ttɛicen, ddment-nni niɣ maci ṣanini. Inna-c ruḥeɣ ɣer ijj n umcan ammu yugg ci ḥaja, lbaw, lḥessuf. Inna-c lmuhim, inna-c qqimeɣ ssuffiɣ lbawl, yabul. Inna-c tesriɣ i ca n ḥajet ixef uṭṭa lbawl-inu. Ḥajet-nni tqaqu. Inna-c ufiɣ tirmect. Tirmect n ca n lbaɛir. Ca n urɣem-nni, usaɛdu-nni. Tirmect. Inna-c uca ksiɣ-t. Inna-c ksiɣ-t. Ruḥ ssardeɣ-t. Inna-c men beɛd sḥaqeɣ-t. Armi t-ɣa sḥaqeɣ, inna-c ddzeɣ-t s yiẓra. Armi tefsi, tedḥa ccɣel n waman. Inna-c men beɛd, giɣ-t ak waman, swiɣ xas aman, cciɣ-t. Inna-c tegga dayi lqewwa 3 iyyam. Inna-c armi cciɣ tirmect-nni. Inna-c 3 iyyam tuɣa mliḥ lmital. Ya Allah. Din winnan, inna-c ijj uma, wa ssin min ufiɣ di tmurt, inna-c ksiɣ-t cciɣ-t, inna-c ɛad wa ɛqireɣ min cciɣ. Ya Allah. Wa ǧi bu cehṛ niɣ cehṛayn, 3 snin. 3 snin d ḍḍulm i tewqiɛ i yewdan di Mekka di Qurayc. Ya Allah. Qurayc ɣasen lexbar, tessen kulci mi tewqiɛ. Kulci ixezza. Kulci tfurruj. Xezzan dayes, tesran. Iḥenjan imeẓẓyanen sɣuyyun. Mkur ɛam ttasen-d yewdan zi berra, teggen tijara d lḥij, tesran. Ya Allah. Armi teɛdu nɛam a sidi, 3 snin. Armi ɣa teɛdu 3 snin, wis 3 snin, rebɛa n yewdan zi Qurayc, deg imeqqranen, wa sen-yeɛjib ca lḥal. Waxxa d Qurayc d lkuffar, walakin mana deg ay tewqiɛ. Cek-d ca ikmer tbelleɛt xas, iwdan tmettan s jjuɛ. Xezzan daysen tmettan, iḥenjan imeẓẓyanen sɣuyyun, timɣarin. Ijjen zi familya-nsen, qqaren-as Hicam bnu Ɛamr من بني عامر بن لؤي، وكان يصل بني هاشم في الشعب مستخفيا بالليل بالطعام. Wa umi qqaren Hicam ibn Ɛamr, tuɣa itawi-yasen lmakla s tnuffra. Walakin mani wa yetqiddi ca, qed ca. Netta wa weḥd cḥal ɣa yawi. Min igga Hicam ibn Ɛamr, yeqqim dayes lḥal, familya-nnes tmettan diha. Iruḥ ɣer ijjen qqaren-as Zuhayr bnu Ubay بن أبي أمية المخزومي. Wanita ɛawed tuɣa itas-d i Ɛatika bent Ɛebd Lmuṭṭalib, d mmi-s. Walakin tuɣa-t netta i Qurayc. Min ɣa yegg Hicam ibn Ɛemr? Iruḥ ɣas, issiwer akis. Inna-s: يا زهير، أرضيت أن تأكل الطعام وتشرب الشراب وأخوالك بحيث تعلم؟ Inna-s: Ya Zuhayr, inna-s, ma tarḍiḍ ad tetted lmakla, tessed tissit, xwaric zeɛma mamec tɛicen? Mamec tessned, min xasen itekken, cqa tcid teswid. Min d as-inna netta? Inna-s: ويحك، فما أصنع وأنا رجل واحد؟ Inna-s: nec min ɣa ggeɣ, nec d ijj n bnadem waha, nec weḥdi waha, min ɣa ggeɣ? Inna-s: ma ɛlik kidi ḥedd, ad tiri ad kkaɣ, ad sɣuyyeɣ ak Qurayc, ak yinni imeqqranen, ad asen-nini manaya ad ibedd. Ad nɣas tawriqt-nni, ggin ṣṣaḥifa-nni, manaya qa wa itiri. Inna-s: ufiɣ-ac ijj. Mara tɛezzed d ijj n bnadem, ufiɣ-ac. Inna-s: min yeɛna? Inna-s: d nnec. Nec d cek. Ad nekka, ad nesɣuy, ad nmezzeq tawriqt-nni. Min d as-inna Zuhayr? Inna-s: iwa xzar-d ɛad ca n yijj nneɣni. Wis trata. Akken ɣa ibedd. Mara trata yid-neɣ ɛad ḥsen. Iruḥ ɣar ijjen ɛawed zi Qurayc. Qqaren-as Lmuṭɛim bni Ɛadiy. Ḥetta wa ɛawed zeg yinni imeqqranen, ɣas tawarnus, ɣas zeg yinni imeqqranen. Iruḥ ɣas. Issiwer akis ɛawed. Wanita umi qqaren Hicam ibn Ɛemr. Inna-s: a weddi qa familya nec Banu Hacim d Bani Lmuṭṭalib. Inna-s: qa d familya-nwem. Tasen-awem-d ci ḥaja. Inna-s: ḥcuma, ɛib, ḍḍulma i tewqiɛen. Inna-s ɛawed Lmuṭɛim-nni, inna-s: ويحك، ماذا أصنع؟ إنما أنا رجل واحد. Inna-s: nec min ɣa ggeɣ? Inna-s: qa nec weḥdi waha, qa Qurayc aṭas yid-sen. Inna-s netta, inna-s: ufiɣ-ac wis tnayen. Inna-s: min yeɛna? Inna-s: fran, Zuhayr bn Umayya. Inna-s: lla, inna-s nec. Inna-s: xzar-aneɣ-d wis trata. Inna-s: dinni wis trata, Zuhayr bn Abi Umayya. Inna-s: xzar-aneɣ-d wis ṛabeɛ, bac ad niri nejhed nican. Iruḥ ɣar ijj nneɣni qqaren-as Abu Lbaxtari bn Hicam. Iruḥ ɣas ɛawed issiwer akis, mamec inna i yinneɣni, i Lmuṭɛim d Zuhayr. Inna-s: mliḥ min teqqared, inna-s, maca xzar-aneɣ-d ɛawed ca n yijj nneɣni ɛawed akken ɣa ibedd ɛawed. Inna-s: qa nec weḥdi waha, min ɣa ggeɣ? Inna-s: qa din, inna-s, aqc nec, inna-s xzar-d ɛawed. Inna-s: qa dinni Zuhayr bn Abi Umayya والمطعم بن عدي وأنا معك. Inna-s: xzar-aneɣ-d wis xemsa. Xzar-d wis xemsa, a xas neqḍa nican Qurayc. Iruḥ ɛawed. Iruḥ ɣar ijj qqaren-as Zamɛa bn Laswad bn Lmuṭṭalib bn Asad. Baba-s n Sawda. Sawda bint Zamɛa. Issiwer akis qber t ɣa yawi Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Issiwer akis, idekkar-it, inna-s: a weddi qa familya nec, xzar qa bellɛen xasen Qurayc, qa d familya-nwem, qa tasen-awem, ḥcuma, qa ɛib, ad qqimen s jjuɛ tmettan, iḥenjan sɣuyyun, timɣarin, kda. Inna-s ɛawed wenni, inna-s: qa nec weḥdi, min ɣa ggeɣ? Inna-s: lla, inna-s, qa kidi fran d fran d fran d fran, iḥseb-asen-d marra s xemsa. Men beɛd munen. Munen yinni imeqqranen-a, munen deg ijj n umcan, qqaren-as Lḥajun, ggin awar min ɣa ggen. Ggin awar min ɣa ggen, mamec tawriqt-nni ggin Qurayc di Lkeɛba, ad t-ɣaṣen, ad sbedden lḥiṣar-nni. Inna-sen Zuhayr, wenni umi qqaren Zuhayr, inna-sen: ad awem-bdiɣ nec. Inna-s: tiweccax mi d ɣa nekka, tmunen ɣar Lkeɛba, di nnadi-nsen, di ssuq-nsen, kda, iwdan, ḥedd ɣas tijara di, ḥedd ibedd di, ḥedd ithar-d di, ḥedd di. Inna-s: nec i ɣa yessiwren d amezwar. Ad yesren marra. Inna-s: di ssenni kenniw ad tekkam ura kenniw. Rxuyna imunen qa marra ḥetta nihni d ijeǧǧifen, ḥetta nihni d imeqqranen. Walakin din nneɣni ɛawed aṭas yid-sen ɛawed. Bla leḥsab, wa ǧi bu xemsa waha, aṭas. Ani txeṣṣ tɛawan-sen d kda. Almuhim, Zuhayr Wanita umi qqaren Zuhayr, yus-d, nɛam a sidi, ɣar nnadi, qa ggin awar rxu. Yaḍ-d ijj n warruḍ d aṣebḥan, igga ṭṭawaf i Lkaɛba, sebɛa imuren, di ssenni, inneqleb-d ɣar-sen ɣar Qurayc-nni marra, Abu Jahl din i t-iǧǧan d Umayya bnu Xalaf, biɣa ṣṣanadid-a, biɣa inni meqqar. Inna-sen: يا أهل مكة, aṣḥab Mekka. Inna-s: neccin ntat, nyareḍ arruḍ, necca neswa, Banu Hacim halka. Banu Hacim rxu d ccarni n Rrasul عليه الصلاة والسلام, familya n Rrasul. Inna-s nihni qa tmettan. Inna-s wa d asen-neznuzi, wa xasen yessiɣ ḥedd, wa d asen-yeznuzi ḥedd. Inna-s manaya wa ǧǧbu nican. Ijjuǧ-asen, inna-sen: wallahi wa tɣimiɣ, wa teffɣeɣ taddart-inu, wa tɛeqqibeɣ, ar ɣa ɣarseɣ tawriqt-nni teggim ḍḍalima. Min teggim amenni wa ǧǧbu nican. Isijj lquwwa n ccajaɛa temɣar. Ikka-d Abu Jahl. Abu Jahl tuɣa yeqqim deg ijj n umcan, ikka-d ɣas ammu. Inna-s: tesxarreqed, كذبت. Inna-s: wa tzemmared ad t-tɣarseḍ. Abu Jahl ikka-d ad idafeɛ. Ikka nɛawed yenneɣni. Lḥizb-nsen, lḥizb n lmucrikin, lkuffar, inni tuɣa itazzun ad nɣen Rrasul عليه الصلاة والسلام. Netta ikka-d akis Abu Jahl, ssiha yesɣuyyu yessawal, ikka-d zeg ijj n umcan nneɣni, wenni zi xemsa-nni, wenni umi qqaren Zamɛa. Zamɛa bnu Laswad. Inna-s i Abu Jahl, inna-s: d cekk i yesxarrqen. Inna-s: d cekk i yesxarrqen. Ijjuǧ-as, inna-s: أنت والله أكذب. Inna-s: neccin wa neɛḍi ca zeg umezwa min teggim amenni. Tawriqt-nni turim, ṣṣaḥifa-nni teggim, wa ǧǧbu amenni, neccin wa neqbil ca, lɛaila n Qurayc, n Banu Hacim, a xasen tbellɛem, a xasen teggem. Ikka-d ɛawed ijj nneɣni ɛawed ssiha, qqaren-as Abu Lbaxtari. Abu Lbaxtari inna-s: ɣar-k lḥeqq a Zemɛa. Min tennid ɣar-k lḥeqq. Neccin wa neɛḍi ca s min ggin ɣar umezwa, manaya wa itiri, manaya d ijj n ḍḍulm, manaya neccin wa t-neqbil ca. Ikka-d ɛawed wenneɣni ɛawed ssiha, zeg ijj n ṭṭarf nneɣni, qa rxu mkul ijj mani yeqqim ɣas tijara-nnes, ɣas tawa-nnes, ɣas ta, ɣas ta. Winat ijj n ccɣer yemɣar, tsemma ad yewqeɛ uɛmud, ad yewqeɛ rmewt, ad yewqeɛ ijj winat yemɣar. Ikka-d ɛawed wenneɣni, Lmuṭɛim bnu Ɛadi. Ḥetta wanita ɛawed ijhed, ɣas ula d tafamilya-nnes, ɣas tawa-nnes, ɣas ta. Inna-sen: ɣawem lḥeqq. Inna-s: marra kenniw min tennam ɣawem lḥeqq. Wenni yennan ca n ḥajet nneɣni, isxarreq. Min teqqarem kenniw d wenni d lḥeqq, d wenni iǧǧa nican. Amma min iqqa ḥedd nneɣni, isxarreq. Neccin wa neqbil ca manaya, min ggin amenni wa ǧǧbu nican. Ikka-d ɛawed wenni umi qqaren Hicam ibnu Ɛamr, nni amezwaru-nsen. Ikka-d ɛawed yessiwer mamec ssiwren nihni. Lɛailat, qa rxu winat Qurayc dis lɛailat. Armi d-kkan xemsa-ya, qa mkul ijj ɣas familya, iḍewren tawa-nnes, kda ṣafi tewqeɛ rmewt, ad yewqeɛ uɛmud kda. Abu Jahl uca yegged. Inna-s min inna umcum n Abu Jahl llaɛin, لعنة الله عليه. Min inna? Inna-s: هذا أمر قضي بليل. Inna-s: lleɛba teggim ammu, iḍ-nneɣ s ǧǧirt i teggim awar. Tegga lleɛb kenniw dɣiya tmunem, dɣiya qaɛ tessawalem, dɣiya qaɛ tettafqem x ijj n ḥajet. Inna-s: وتشاور فيه بغير هذا المكان. Inna-s: temcawarem qber x manaya. Tɣuyyit deg wanjar-asen di Mekka ɣar Lkaɛba, ma kanc win i neqqan ad t-nɣas, Abu Jahl imneɛ kis netta ɣenna ɛad yessawar, ad ac-d-yeɛqeb Abu Ṭalib. Abu Ṭalib ɛziz-is n Rrasul, صلى الله عليه وسلم. Deg ijj n riwaya nneɣni tuɣa yeqqim ɣirin isḥessa ixezzar min itewqiɛen. Ikka-d ɣar-sen yus-d ura netta, armi d ɣaya-s, min d asen ɣa yini? Wissen. Ha. Ṣṣaḥafi-nni, lmeḥakim, mesal. Wi d as-t-yennan? نعم، الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Armi yewqeɛ tɣuyyit-nni d ṣṣdeɛ-nni d kda, Ṛebbi lɛalamin ixebbar Nnabi عليه الصلاة والسلام. Yessekk-as-d Jibril, ixebbar-it, inna-s qa ṣṣaḥifa-nni ggin di Lkaɛba, qa yessekk-as-d Ṛebbi lɛalamin tikecca. Laraḍa. Tikecca, qa tecca tawriqt-nni marra, tejja biɣa isem n Sidi Ṛebbi. Yeɛni Qurayc tuɣa xmi ttarin, qqaren: باسمك اللهم, uca ttarin min ttazzun ad arin. Yus-d Abu Ṭalib, inna-asen a Qurayc. Inna-asen a negg ijj n lḥajet. Nhar-a ma temmenɣem da, nhar-a ṣṣdeɛ, nhar-a da. Inna-as a weddi qa mmi-s uma ixebbar-ayi, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Ixebbar-ayi, inna-yi qa tawriqt-nni teggim di Lkaɛba, a daxer tbellɛem xas, min turim a memmi, qa ya Ṛebbi lɛalamin issekk-t-id cca, qa teccam kulci min teggim n ḍḍulm d ljawr, kulci tecci. Tejjam ɣa باسمك اللهم. Inna-as mara min iqqa mmi-s uma, nican, qa sbeddem manaya, ɣarsem tawriqt-nni ṣafi. Jjem-aneɣ tranquille, ad neɛqeb ɣa lḥayat-nneɣ, ad neɛqeb ɣa Mekka, ɣa nɛic hanik. Mara tufim tawriqt-nni ɛad tṣeḥ dayes kulci, ad awem-t-id-triɣ, ad tenɣ. Nnan-as xu necc, aqa-yi kiwem. Men beɛd min das-nnan Qurayc, nnan-as anṣaft. Nnan-as ɣak lḥeqq min tennid d unni netta. Ac negga ṛṛay di tanita? Ya Allah. Armi ɣa yeɛzem kulci, kulci yetraja. Tanita qa d ijj lmuɛjiza temɣa. Ya Allah. Armi ɣa yeɛzem tuɣa Lkaɛba dɣi ɣa tfazzer kda tɣuyyet kda armi dɣa isin winat-nni mi dɣa iɛekben ṣṣaḥifa-nni, tawriqt-nni. Ufin dayes bi ɣa ijj n ṭṭarf deg ujenna qaɛ mani tuɣa tuyir. Ayenni wa. Dayes باسمك اللهم. U lbaqi kulci s wadday, kulci tecci-t tkecca. Ṣafi, ɛezmen i lḥiṣar-nni marra, yeɛzem. Qurayc, waxxa ẓrin qaɛ lmuɛjizat-nni d layat n Nnabi-nneɣ عليه الصلاة والسلام, walakin walu, amenni qqimen ɛad, Ṛebbi lɛalamin. Min ɣa inin Qurayc, armi twaran amenni, nnan-as la qa d aseḥḥar. Ṛebbi lɛalamin issehwa-d xasen laya: وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. Amenni qqimen di lkufr-nsen d lɛinad-nsen. Awani manaya, awani lḥiṣar-a d kda, immut Abu Ṭalib, ɛziz-isen Ṛṛasul, عليه الصلاة والسلام. Di ssenni ɛawed temmut Xadija, رضي الله عنها وأرضاها. Isemma-t Ṛṛasul, عليه الصلاة والسلام، عام الحزن. Ɛam n lḥuzn. Uca Qurayc xdenni, ufin ṛṛay-nsen. Ufin ṛṛay-nsen, qqimen tɛeddaben deg imsermen, wa ihajar ɣa Lḥabaca, ihajar. Wa ihajar ɣa Lmadina, qqimen thajar ɛawed ɣa Lmadina. Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, tuɣa ɛad wa t-yumaṛ Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ihajar zi Mekka, ad iraḥ ɣa Lmadina. Ɛad iqqim. Qurayc tteḥraran xas, tɛezzun ad nɣen. Munen ɛawed. Munen Qurayc ɛawed. Min ɣa negg? Abu Ṭalib rxu qa yemmut. Wa ɣas wi xas ɣa idafɛen. Drus tidet nxu. Min ɣa ggen, min ɣa ggen, min ɣa ggen, munen. Munen di Dar Nnadwa. Deg ijj n taddart tmun dayes Qurayc, teggen dayes lmecwara-nsen. Ɣa tuwwaḍ ufin dinni ijj uwessar. Ijj uwessar, iwessa. Inna-as tarzu kiwem ḥḍaɣ. Nnan-as min teɛni? Inna-asen شيخ من نجد. D ijj n ccix, usiɣ-d zi Najd, zeg ijj n umcan yugguj dinni, inna-as tarzu kiwem ḥḍaɣ, qa ɣari lexbar, mi qa ncawar wanita d-iffɣen, danita iqqar qa nec d nnabi, qa d kda d kda. Min yeɛna wa? Tuɣa nniɣ-awem lḥadit, ani? Tɛeqrem neɣ ur tɛeqrem ca? Siɣ wa tɛeqrem ca. Ixeṣṣa walu, walu, ad awem-tɛawadeɣ i lḥadit 2 imwan, 3 imwan. Bac xas tɛeqrem. Niɣ d 10 imwan ɛad. Lḥadit tuɣa ɛawdeɣ-awem-t ikmer. Armi wa xas teɛqirem ca, muckila kiwem. Muckila temɣa. Almuhim, armi nɛam a sidi, i d asen-inna qa d ccix min Najd, ssidfen-t. Yudef akisen. Netta d Iblis. Iblis ameqqran, cciṭan ameqqran. I d-yusin yeḥḍer akisen. Bac ad qḍan xa Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Di ssenni, qqimen ttemcawaren. Qqimen ttemcawaren, nɛam a sidi, mkul ijjen min iqqar. Min d-as ɣa ggen. Mkur ijjen min iqqar bac ad nɣen Rrasul عليه الصلاة والسلام. Inḍeq-d ijjen, inna-as: Nec, ṛṛay-inu, a t-nemneɛ, a t-negg di reḥbes, a t-ncarf. A xas nbelleɛ di ca n taddart, a t-nejj din ar ɣa yemmet. Mamec i nemneɛ fran d fran, tuɣa menɛen ca n ccuɛara, ini teggen cciɛer di zzaman n Qurayc, tuɣa menɛen-ten abeɛda. Menɛen-ten, ḥebsen-ten armi mmuten. Ijjen qqaren-as Zuhayr, ijjen qqaren-as Nnabiɣa. Inna-as: Wanita am yinni. Tuɣa fehmen xaneɣ d awran, yeɛni, iwin leḥwayeǧ d jdid kda, nemneɛ-iten armi mmuten. فصرخ عدو الله الشيخ النجدي. Isɣuy xasen Iblis. Qedder xu aqed di ṣṣura n bnadem d awessar. Iwsar, acemma d acemrar, kulci d acemrar. Inna-as: La! Inna-as: Min teqqam? A t-teggem di reḥbes? La, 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 la. Inna-as: A t-id-issufeɣ Ṛebbi-nnes. A t-id-issufeɣ, ad d-asen imeddukar-nnes, a t-ɛawnen. Zi ssenni a ɣawem d-ɛeqben, a kenniw-nɣen marra. Inna-as: Xzat ca n ṛṛay nneɣni. Inḍeq-d ijjen nneɣni, inna-as: Qa da min ɣa negg. Inna-as: A t-nessufeɣ zi Mekka, a t-nawi ɣa barra. A xas nazzer, a t-nenfa. Xmi t-ɣa nenfa, a zzay-s nehna. Ci lukan tɛic di Mekka d wenni, a t-nenfa ɣa ca n tmurt yuggej. A nehna zi rexbar-nnes, zi rhad-nnes, zi kulci. Isɣuy ɛawed Iblis cciṭan, ccix. La! Inna-as: A t-tejjem ad iraḥ, a t-tenfam. Inna-as: Wa teẓrim awar-nnes mamec d mizi. Netta qa twari iwdan ttesran ɣas. Awar-nnes d mizi, d kda. Ad iraḥ ɣa barra. Ad ijmeɛ din iwdan, a xawem d-hejmen, a kenniw-nɣen marra. Inna-as: Qa teẓrim mamec issawar. Urawen a tmiyyaren ɣas ɣa wawar-nnes. Inna-as: Wi teggem ca yamu. Inna-as: Qa mara yeffeɣ ɣa barra, ad iraḥ ɣa ca wemcan, a k-ismunen, a t-ḍfan, a t-tebɛen, a ɣawem d-asen, a kenniw-nɣen marra. Inna-as: Xzat ca n ḥajet nneɣni. Inna-as: Wala inti ṛṛay wa teɛjib ca. Inḍeq-d Abu Jahl, لعنه الله. Abu Jahl, فرعون هذه الأمة. Inna-as: والله لأشيرن عليكم برأي ما أراكم. Inna-as: Qa da awem-wceɣ ij n ṛṛay, ij n lfikra a t-teggem. Inna-as: Wa t-ifikka ura d ij. Ṛṛay da awem-wceɣ d wenni d ṛṛay nican, d wenni d min iṣebḥen, d wenni ɣa negg. Inna-as: Ura d ij ma ifekkar i manaya qaɛ. Min fekkar nec. Nnan-as: Min yeɛna? Siwer ya Aba Lḥakam, qa tuɣa terɣan Aba Lḥakam. Inna-asen: Ad nawi mkur ddcar zzay-s ad nawi ij n ccab. Ij n ccab tiri d aryaz, tiri ijhed, tiri yekmer. Ad as-newc ssif. Mkur ddcar ij n ccab. Ad nejmeɛ 40. Mara dinni 40 tqebbar di Qurayc, 40, niɣ d 50, niɣ d 30, lmuhim mkur ddcar ij n ccab. As-newc ssif. Di ssenni, ad raḥen ɣer taddart n Muḥemmed, ad t-nɣen ضربة واحدة، ضربة رجل. Ad munen marra, ad kten, ad xas mɛawanen, ad qessen, ad t-nɣen. Zi ssenni Qurayc, neccin aṭas i tenɣ. Familya-nnes Banu Hacim d Banu Lmuṭṭalib drus-it. Min ɣa ggen? Ad mmenɣen ak winat, ak Qurayc marra, ak ddewla, wa zemma. Min ɣa ggen? Ad qebren s lfidya, s-newc tmenyat. Ṣafi d wenni. Idammen-nnes ruḥen ak yiɣẓer, ṣafi nɣi-t, a zzay-s nehna. Min ɣa yegg Iblis? Iblis cciṭan. Inna-as d wa d ṛṛay aṣebḥan. Inna-as d wa min inna wanita lfata. Wa din min ɣa teggem nneɣni bi ɣaya ṛṛay. Inna-as ɣas lḥeqq min ikka. Inna-as ṣafi xmi t ɣa tenɣeḍ, wa zemma ad awin walu, wa zemma ad ggen walu. Ta d lmecwar ay ggin ṣafi. D manaya xef ssiwren, d manaya xef ttafqen, d manaya ɣa ggen. Yus-d Jibril عليه الصلاة والسلام. Yumer Rrasul عليه الصلاة والسلام wa iteṭṭes bu di taddart, ad yeffeɣ, ixebbar-it s kulci. S min ggin Qurayc, min arezzun ad ggen, ixebbar-it. Rrasul عليه الصلاة والسلام tuɣa mkur ǧiret, iteffeɣ ɣer wasta n ǧiret, ihekku-d ɣer Lkeɛba, itẓaǧǧa. Iɛbed Sidi Ṛebbi lɛalamin jalla wa ɛala. Qurayc munen-d. Mkur ccab ɣar-s ssif, mkur ijjen zi teqbilt. Munen-d armi d ɣa munen. Usin-d nɛam a sidi ɣar taddart n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, tiweḍ lwect anda i ɣa yeffeɣ, yeffeɣ-d yekka-d jar-asen. Nihni bedden marra s rsyuf wejden, mkur ijjen mani ibedd, man taɣmart di ibedd, trajan melmi d asen ɣa yawec Abu Jahl lamer ad adfen, ad nɣen, niɣ mara yeffeɣ-d Ṛṛasul, ad t-nɣen, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeffeɣ-d, yekka-d xasen, yisi-d ca zi tmurt, yessars-asen x ujeǧǧif marra, marra yekka xasen, yegg-asen ca x ujeǧǧif, yuyu. Nihni qqimen, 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 armi d-ibeyyen lḥal. Ikka-d xasen ijjen zi Qurayc, inna-s: Min teggem danita ya Aba Jahl, ya Aba Lḥakam, min teggem danita? Nnan-as: Qa ntraja Muḥemmed, ad t-nneɣ. Inna-s: Qa ẓriɣ-t ɣar lǧenna. Ha? Iḍan-as ǧǧiɣ-t ẓriɣ. Iffeɣ-d, inna-s xezzareɣ dayes, iffeɣ-d. Iqqim itegg-awem ca x ujeǧǧif. Qqimen zruzan ca x ujeǧǧif, ufin ca rnin ca deg ujeǧǧif-nsen. Ya Allah. Ṛebbi lɛalamin issehwa-d laya x Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. Zegga iruḥ ɣar Lmadina Lmunawwara, zegga itɛawad-as-d i Nnabi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, mamec t-ifek, mamec t-isalbaḍ, mamec t-issenjem zi Qurayc. Di surat Lanfal. Ya Allah. Issehwa-d xas Ṛebbi lɛalamin laya: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك. Iɛawed-as-d i Ṛṛasul-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, min tuɣa teggen Qurayc marra di Dar Nnedwa-nni, nnan-as tuɣa tarezzun a ccaɛfen. Ha? Ac jjen di taddart, ar ɣa temmted, mamec mmuten iwdan qber-nnec, zi ccuɛara. Niɣ tuɣa tarezzun ac nɣen, snejmeɣ-c, fekkeɣ-c zzaysen. Niɣ tuɣa tarezzun ac ssufɣen, ac nfan zi Mekka. Issehwa-d xas ɛawed: أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. Qqaren-as qa d ccaɛir. Ya Allah. Zi ssenni Ṛebbi lɛalamin ad as-yuc lidn ad ihajar Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam zi Mekka ɣar Lmadina. Ṣṣaḥaba tuɣa yessekkaten, teffɣen thajaren. Netta yusa-s-d lamer zi Sidi Ṛebbi lɛalamin ad ihajar. Ṣafi. Qurayc qa biɣa tarezzun min ɣa ggen. Tarezzun ɛad min ɣa ggen. Yus-d ij umar ɣar Abu Bakr Ṣṣiddiq, رضي الله عنه. Yus-d deg ijj n lweqt, wa tuɣa ɣas d-itas bu di lweqt-nni. Tuɣa imma itas-d ɣar ṣṣbeḥ, niɣ itas-d ɣar uɛecci. Mkul nhar tuɣa itraḥ ɣar taddart n Abu Bakr, tuɣa d amedduker-nnes aṭas. Qbel lislam, beɛd lislam. Abu Bakr tuɣa yugi ad ihajar netta. Itraja ad ihajar akk Ṛṛasul, ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. Armi ɣas-d ɣa yas, teqqar Ɛica, tenna-c armi d-yusa Ṛṛasul, tenna-c baba inna-s qa armi d-yusa Ṛṛasul di lweqt-a ca n ḥajet aqa tili. Mani yuɛǧeb lurma. Armi d ɣa yeffeɣ taddart, inna-s kulci wida ad yeffeɣ, ad neqqim biɣa nec d ccekwa. Inna-s: Ya Rasul Allah, inna-s, tanita qa d yeǧǧi, inna qa tarwa-inu d yessi, tamɣart-inu, inna-s, inna kulci d imesremen akid. Inna-s qa Ṛebbi lɛalamin yumar-ayi ad hajareɣ. Inna-s Abu Bakr: الصحبة يا رسول الله. Inna-s: Tarezzuɣ akid-c muneɣ ya Rasul Allah, akik iriɣ. Inna-s: Wah, akid-i tiri. Ca Abu Bakr ifreḥ ij n lefraḥ temɣa. Iqqim yettru s lefraḥ. Tenna-c Ɛica رضي الله عنها, tenna-c ɛemmas ma ẓriɣ bnadem yettru s lefraḥ. Inna-s: Ya Rasul Allah, inna-s, qa tuɣa swejdeɣ tnayen ireɣman. Tnayen ireɣman swejdeɣ-ten, ticceɣ-asen lmakla, thilliɣ daysen, ṭabbiɣ-ten mliḥ, qa swejdeɣ-ten kulci, d lmakla d kulci. Inna-s: D wenni netta. Ggin awar, Mamec ɣa hajar? Qa ixeṣṣa wa t-tarrin bu rexbar Qurayc. A t-menɛen, a t-nɣen. Ggin awar ak ijjen i d asen ɣa yessecnen abrid zi Mekka ar Lmadina. Ggin lxuṭṭa. Ggin awar mamec ɣa ffɣen zi Mekka, wa sen-d-itarri ḥedd rexbar. Min ggin? Ggin awar d amezwaru qaɛ a neffeɣ, a naḥ a nnuffa deg ifri, deg udrar. A neqqim dinni 3 iyyam. Mi d ɣa yarren rexbar Qurayc wa da itwirin ca di Mekka, a as-inin qa ihajar, ad ḍfan abrid. Zi ssenni ar ɣa naf lmital ṣafi skat, a tiri yeqḍa taɛezzut d lɛaraf tɣuyyit, ixni ɣa nemneɛ abrid. Abrid imneɛ, Mekka lmital mara aqa-t da, Lmadina da. Rrasul عليه الصلاة والسلام lxuṭṭa yegga bac wa ten-menɛen, netta yeṭṭef abrid am. Iruḥ ɣer udrar, innuffa deg ubrid diha, innuffa deg ifri, walakin abrid aqa-t am. Nihni Qurayc, armi d-rrin lexbar belli qa yeffeɣ zi Mekka, menɛen abrid n Lmadina. Ssnen belli qa yeggwa ɣer Lmadina. Tɣuyyit. Tekka tɣuyyit di Mekka, qqaren-as wenni d ɣa yawin Muḥemmed yemmut niɣ idda. Wenni d ɣa yawin Abu Bakr yemmut niɣ idda. 100 ireɣman. Ya Allah. 100 ireɣman di zzaman-nni ɣer Qurayc, tbecc lḥaǧa temɣar. Tmenyat timeqqranin. Uca d lḥa Qurayc marra, mani ma yedda ca ucemkar, mani ma yedda ca uceffar, mani ma yedda ca unkruca, mani ma yedda ca n yijjen, illa ɣas rexbar, ad yarbeḥ 100 ireɣman. Ijj n lḥaǧa temɣar, ijj n tijara tameqqrant. Ijj n rrbeḥ yemɣar. Uca qqim tɛezzu. Kulci itazzel, kulci iɛezzu. Menɛen d ibriden, tɛezzun, teggen. Arami s tɛezzut-nni tɛezzun Qurayc, nnawaḥi n Mekka, farnent marra. Qeɛden ar udrar. Iwḍen ar ifri-nni. Ya Allah. Iwḍen ar ifri. Ṣafi. Biɣa ad xzan ɣa yiḍan, ad ten-twaran. الحديث رواه البخاري ومسلم من حديث أنس رضي الله عنه. Iqqar, inna-c Abu Bakr Ṣṣiddiq رضي الله عنه, inna-c i Rrasul عليه الصلاة والسلام, armi tuɣa-yen deg ifri, inna-c: لو أن أحدهم نظر إلى قدميه لأبصرنا تحت قدميه. قال: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ Abu Bakr Ṣṣiddiq رضي الله عنه, inna-s i Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-s: يا رسول الله, aqa-yen deg ifri, Qurayc aqa-yen ɣa uqemmum n ifri. Inna-s: يا رسول الله, inna-s, qa mara ixza ca n yijjen zzaysen ɣa iḍan-nnes, ad aɣ-itwara. Ifri yarẓem, kulci yarẓem, nihni qa xezzaren daysen. Inna-s mara ixza ca n yijjen ɣa iḍan-nnes, ad aɣ-itwara, ya رسول الله. Min d as-inna lḥabib صلى الله عليه وسلم؟ Inna-s: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ Inna-s: mamec tpinsaḍ ya Aba Bakr? Inna-s: tnayen n yiwdan, akisen Ṛebbi lɛalamin wis tlata. S lɛilm-nnes, d ṛṛeḥmet-nnes, d lmalayka-nnes, d nnuṣra-nnes, رب العالمين جل في علاه. Muhim, Qurayc qqimen ɛezzun, ɛezzun 3 iyyam. Tuɣa yeǧǧi-sen Abu Bakr Ṣṣiddiq Asma. Asma tuɣa tawi-yasen lmakla. Tuɣa tawi-yasen lmakla ar ifri-nni. Mmi-s n Abu Bakr Ṣṣiddiq, ura d netta, tuɣa itawi-yasen lexbar. Min teggen Qurayc d mani yewḍen di lexbar, d kda, d kda, d kda. Ar wis 3 iyyam inna-s qa lexbar xwis qa, u qqimen bu ttazzlen, tɛezzun, teggen kda. Ya. Zi ssenni, ad menɛen abrid. Ad menɛen abrid, ad hajaren zi Mekka ar Lmadina. 500 kilumitr. Idura, d iɣezran, rfiyafi, tfuct, anẓad, aṣemmid, kulci xasen. Ya Allah. Qqimen ggwan, menɛen abrid. Ijjen qqaren-as Suraqa bnu Malik. zi Qurayc, qbel ɣa yat di lislam. Itbeɛ-it. Itaɛezzu-d yiwi 100 ireɣman. Itbeɛ-iten iɛezzu. Itseqsa. Arami xasen ixec. Ɣas yis as-ɛdun, yis itazzer. Armi ɣa yaweḍ, yiweḍ ɣasen ṣafi ggwa a ten-d-yemneɛ, ɣasen yaweḍ. Aseɛdun-nni, udfen-as iḍan n zzat di tmurt, di sseḥra. Men beɛd ira ɣax Nnabi. Inna-s: ya Muḥemmed, inna-s, samḥ-ayi wa. Ama si dɛawed. Inna: ṣafi, d wenni nteɛqeb. Tnayen iman, tlata iman, tewqeɛ-as manayen. Inna-s: ṣafi, ama si dɛawed. Ad ɛeqbeɣ. Inna-s: wa tɛiwideɣ i ḥedd belli qa ẓriɣ kenni, ura wa tɛiwideɣ bu rexbar. Inna-s Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-s: ya Suraqa, inna-s, mamec nnec xminni i ɣa tyaɛdeḍ, ya Allah, ttaj n lmalik iṛumiyen, n Kisra. Tsemma iqqar-as qa ɛad ad tas lweqt ɛad imsermen ad rebḥen. Imsermen ad ggen ddeɛwa, ad necren lislam, ad yaweḍ lislam ɣer tmurt iṛumiyen, ḥetta lmalik-nni Kisra ad yissin kulci leḥwayeǧ-nnes. Ḥetta ttaj-nnes ad t-teggeḍ cek ya Suraqa. Fa danita ixeṣṣa neɣleb da ɣaneɣ yiri lyaqin x Sidi Ṛebbi lɛalamin jalla wa ɛala. Waxxa yujed ḍḍuɛf, waxxa, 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 rebda bnadem ad itbet, ad itbet. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, xuc kwin zaki di bnadem itrakkur, ticen xas 100 ireɣman tazu, ad naḍan, itnuffara, iqqar-as i wanita zi Qurayc, iqqar-as mamec nnec ad tegged rreqṣa n ijjen lmalik, n ijjen ddewla temɣar. Ṛṛum d Lfurs tuɣa-yen mɣar, ɣasen, tuɣa tegged zzaysen kulci. Ya Allah. Di lhijra, min igga Abu Bakr Ṣṣiddiq رضي الله عنه. Ya Allah. Tuɣa armi yudfen ɣer yifri ɣer umezwar, inna-s: ya Rasul Allah, cek qqim di berra, ad ffɣen c d amezwar. Yudef, min dinni taḥfurt igga dayes fus, bac ma ncaqqun ɛad, nca tɣaḍent, nca ufiɣa, inta umi ɣa yeqqes, wa yeqqes bu ya Rasul صلى الله عليه وسلم. Abu Bakr Ṣṣiddiq رضي الله عنه. Tuɣa Abu Bakr Ṣṣiddiq niɣ lla uc. Tuɣa itḥibba Nnabi aṭas, صلى الله عليه وسلم. Arami imezzeq arruḍ-nnes, itegg-iten deg ḥefrawr-nni. Inna-s: adf-d ya Rasul Allah, ṣafi, xwat. Xni d-yudef. Kadalik tuɣa xmi yeggwa deg ubrid, ijuma ɣ-ssa, ijuma ɣ-ssa, ijuma ɣ-ifus, ijuma ɣ-zelmeḍ, ijuma ɣer zdat, ijuma ɣer deffir, inna-s: ya Abu Bakr, isem-ic yuɣ? Inna-s: ya Rasul Allah, inna-s, xmi tfekkar-iɣ qa yujed-aneɣ ḥedd ɣer zdat, tizzari. Bac axac sserqi. Inna-s: ɛawed xmi tfekkar-iɣ qa yeggwa-d ḥedd awarn-aneɣ, ɛawed ɛeqqabeɣ, ɛawed ɣer deffir. Axac sserqi. Cfa-yas i Abu Bakr Ṣṣiddiq bi ɣas ṣṣuḥba n Nnabi di lhijra. Abu Bakr Ṣṣiddiq ɣas lmanaqib aṭas, yama xas nessiwer u ijj ḥaja temɣar. Abu Bakr Ṣṣiddiq رضي الله عنه, min tuɣa ɣas yuci-t x Nnabi. Bac ad tessnem ddin-a, ǧibu yusdam li waha tsemma kulci yehwen. La, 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 la. Ddin, issin xas yaryazen, issin xas ij win at imɣar, ij win at imɣar. Iwḍan-aɣ-d ddin ar xunccin ar ɣaneɣ, ǧibu yamni waha. U marra, marra wenni ɣa yuyan di ddin, illa ad asent libtilaat, d lemtiḥanat. Xaṣṣatan win iteggen ddeɛwa. Win iteggen ddeɛwa ɣer ddin n lḥeqq, ad yaf deg ubrid, walakin ad yetbet, ad yexza ɣer da. Ṛebbi lɛalamin yessehwa-d xas deg winat layat di surat Ttawba, min iweqɛen deg yefri, armi ihajar, ya Allah. Xmi ɣa teqqad layat-a, xmi ara tẓaǧǧid zzayes, teqqad di Lqur'an, uca, xmi ɣa tṣudd di layat-a, ad tcekkad di lqissa d ajdel-nni ɣer xu, i k-yestxecca. Ad tessed laya-ya min tettawi, sḥez. Ṛebbi lɛalamin iqqa: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. يا الله. L'aya-ya, رب العالمين iqqar-asen i Qurayc: إلا تنصروه. Tugim ad t-tenṣrem, ad t-tɛawnem, ad ibelleɣ ddin, ad ig ddeɛwa. Tebɣu ad t-terzum, ad t-tenɣem, tessufɣem, tuzzrem ɣas, tekkam-t, wa tejjim min wa teggim, wa tejjim min wa tennim. Tessufɣem-t zi Mekka. Tnayen-is. Ɛawed danitatin ijj n lmenqaba, Abu Bakr temɣar. رب العالمين idkar-it di Lqur'an. ثاني اثنين. يا الله. إذ هما في الغار. Tnayen yid-sen deg ifri. Armi s-inna Abu Bakr Ṣṣiddiq: يا رسول الله, qa mara ixzar ca n yijj ɣa iḍarren-nnes, ad aneɣ-itwara, ad aneɣ-iẓar. Iqqar-as Rrasul: لا تحزن إن الله معنا. Ay lmuckil ɣa c-d-yusin, rebda, rebda deg wur-nnec: إن الله معنا. Tamɣart tenna-c ayyaw ta, tɛawar-nnec qa inqes ta, ayyaw lxedmet, ayyaw ta, ta. إن الله معنا. Cek ma d rmumen ma lla? D rmumen, wah, الحمد لله. Tẓaǧǧiḍ, wah, tẓaǧǧiḍ. Teqqareḍ Lqur'an, wah, tɛebbdeḍ. Wa itegged. Wa itegged, wa itegged. Cek teqqareḍ سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم. Mara teqqareḍ Lqur'an u ca tfehmeḍ min dinni teqqareḍ, ad tehnid. وأيده بجنود لم تروها. رب العالمين iyyed-it s ljunud wa ten-teẓrim. Degni qqaren ḥeqqa tuɣa din tadbaɛt, tuɣa din winat, kulci ma d lhadwa, ma ǧbunic. Axma, kda, qundɛa. La, iqqar-as Abu Bakr: لو نظر أحدهم إلى قدميه. Mara ixzar ca n yijj ɣa iḍarren-nnes, ad aneɣ-itwara. Wa din la tadbaɛt, la yaxma, la walu. رب العالمين isḍaɣer-iten. Lɛankabut. La, la, wa din la lɛankabut, la walu. Kulci d lhadma manay. Ixṣṣa neccin ad nḍfar ɣa الأحاديث الصحيحة d l'ayat n Lqur'an. رب العالمين iqqar-aɣ da: وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ruḥen wussan, ɛdun, Rrasul-nneɣ عليه الصلاة والسلام yarẓem Mekka, yeɛqeb-d s rɛesker. Ya Allah. Iḍenn ad yawer zzay-s. Tebɣu ad t-rzun ad t-nɣen. Nhar-a, yeɛqeb-d s ijj n lɛizza temɣar, ṣṣaḥaba mkul ijjen mani s-d-yudef ɣa Mekka. Ya Allah. Dḥan Qurayc kulci ttarjijin, kulci ggden. Mani tuɣa ttemcawan, ad t-nɣen. Deg umcan-nni mani tuɣa ttemcawan, din i yeqqim Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ya Allah. Mamec t-inṣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, mamec t-isɛizz. Din wi xef yuma, inna-s fran d fran, nɣem-ten. Waxxa tufim-ten ɛellqen ɣa Lkaɛba. Lianna din aṭas n yiwdan xmi d-ittawi lḥadita, mec qa Rrasul qa isamḥ-asen, ṣafi d win n leslama. La, la, ixṣṣa ad tinid kulci min iweqɛen. Din umi isameḥ, din umi inna أنتم الطلقاء, walakin din umi inna ixṣṣa ad mmten. Lianna tuɣa ggin ljarima temɣart, din wi d-iɣedren yeǧǧi-s. Iɣder-it-id zeg urɣem, tuɣa ɣas bibiḥ yewḍa-yas. Din wi tuɣa iɛeddben Nnabi aṭas. Din wi tuɣa yuftin Faṭima, رضي الله عنها. Yuma xasen, inna-sen ad mmten, mani s ma kkin. Nɣem-ten. Ismun Qurayc marra. Inna-sen iwa irxu. Yallah, min ɣa tinim? Tuzzrem xafi, teggim aya, teggim aya, qa ɛeqbeɣ. Marra ggden. Nnan-as cek d ijj bnadem d aṣebḥan, mmi-s n bnadem d aṣebḥan, samḥ-aneɣ, kda. Iwa ixza, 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 inna-sen: أنتم الطلقاء. Isamḥ-asen marra. صلى الله عليه وسلم. Fa aytma inu ɛizzen, ssira n Nnabi عليه الصلاة والسلام, والله العظيم illa bnadem Xminni itɛic dak manaya, rxu bnadem mara itɛic ijj n lḥiṣar, qa nniɣ-awem ɣ umezwar, xurc mamec xaf ibelleɛ marra, mamec xaf iggin, belleɛ x tarwa-inu diha, x temɣart, kda, u kulci ssnen. U wa ɣasen bu rḥeqq. Truḥ temɣart ɣar lmuḥamiya, kda, wa ɣasen bu rḥeqq. Qa iḥenjar txeddasent-ten di Biljik, ɛadi, Lurba qa txeddasent-ten. Walakin nec rxu rmi kisen ggiɣ, rmi kisen iwḍ ɣar manaya, nihni lɣaraḍ-nsen ad sbeddeɣ ddeɛwa. Ddeɛwa qa wa tbedd ca. Lɣaraḍ-nsen ad sqaɣen, qa wa tesqariɣ ca. Xeṣṣ-aneɣ ɣar-neɣ yiri ttabat. Lianna ddin n lislam, wa teǧǧi bu yujj d amenni wa. Melmi ɣa tessned ddin n lislam min isekka, di nhar i ɣa tegged ddeɛwa, ad tebdid ad tqumed s الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, u ca waḥed tẓa. Amezwaru di taddart-nec. Akk temɣart d tarwa-nec. Tebda. Bda in-asen manaya ḥaram, manaya ḥalal, u ca tẓat. Ad tafed di taddart-nec aceqqan, cek d abuhari, ma s-tiwid manaya, min dayes. Wa yeǧǧan-nec, familiya. Di nhar i s-ɣa tinid a weddi sḥess a tawmat. Ncallah rxux mi ɣar-i d-ɣ taddart, ḥeqqa iryazen weḥḥedsen, timɣarin weḥḥedsent. A yemmi, min dayes, wa ccin d familiya? Yemma-c, yemma-c. Acni mana d-ggan, ccin d familiya, ṭṭawa n ɛziz-ic, ṭṭawa n ɛemti-c, ṭṭawa n ta, ṭṭawa n ta, ṭṭawa. Di nhar i ɣa yebda bnadem ad yeɛqeb ɣar ddin, lianna الرسول عليه الصلاة والسلام ixebbar: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. فقيل: ومن هم الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي. Inna-c ddin yebda d aɣrib, ad yeɛqeb ɛawed d aɣrib. Mamec yebda ɣ umezwar. فطوبى, ljenna, i yinni d-ɣ-yarren ddin zi jdid. I lɣuraba. Nnan-as: mani sin ad lɣuraba, ya Rasul Allah? Inna-sen: الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي. Inni ɣa iṣerḥen ssunna-inu. Xu cḥal ssunan iwdan ṭaknes. Bis ɣa tinid ca n ḥact, ixezzar dik ca n dday. Wa tettuɣ ca, armi urjiɣ Rrasul عليه الصلاة والسلام di rḥebs, turja tamezwarut qa. Armi ɛeqbeɣ zi lmeḥkama, qa tuɣ ɛawdeɣ umciɣ aɛmud, kda. Sbeddeɣ kulci, sbeddeɣ lmuḥami, sbeddeɣ kulci. Wa ɣari ijj n ḥact, wa ɣari ɛeqbeɣ. Rqaḍi inna illa, qa labud lmuḥami, nec lmuḥami, xeṣṣni lmuḥami, ɛeqbeɣ ɣar rḥebs. Ɛeqbeɣ. Lɛibada, ṣṣalat, uẓummi, ddeɛwa, Lqur'an. Am ubuhari. Ggaɣ di lpatyu, ya Allah, layat, ttesbiḥ, ad ariɣ lexbar. Iman qawi jiddan. Zi rḥebs tuɣ tɛemmar s les audios. Ssawaleɣ, ma kayenc. D ddeɛwa, d ṣṣber. Nihni taẓuḍin ɣ di rḥebs. Muḥawalat, u ma nxaf neḥbes. U lmut ɣezzu d isbuhriyen. Gin jhd-nsen, Ṛebbu lɛalamin iḥfeḍ-ayi. Xmi tfin ṣariɣ ca n lmarat. Ca n lmarat xmi ttruɣ, wa ssineɣ ma i xef ttruɣ. Kenni wa ssineɣ ma i xef ttruɣ, walakin ttruɣ x lḥayat-inu. Iḍ-nni tuɣ di rḥebs, wa tazzun ad inɣen, nhar aqi x lminbar, ssawaleɣ, lmuminin xezzan-d-ay. Tḥessan-d ɣar. Ya Allah. Ca xmi tfin ṣariɣ di manaya, ma ssneɣ la. Manaya qja tiṭṭawin-inu, ḥetta ineḥbas-nni tuxa fi ṭṭamar, kda. U ca ur-inu iɛemma. Tekka-yi-d tecti zeg iǧǧan-inu. Iwdan timtidawin mani tuɣa ṭṭaḥeɣ marra, wa darrin lexbar. Iwdan ɛawneɣ-ten, ggiɣ-ten, wa darrin lexbar. Ya Allah. Deg ijj n tjirt, nɛam a sidi, qbel refja. Ya tuɛjan. Ya Allah. Wa rjiɣ. Axmi aqi di Lmadina Lmunawwara di zzman-nni aqdim. Deg-nni n tudrin tiqdimin, rebni-nni ucar, tekdad, deg-nni. Uca axmi beddeɣ deg ijj n umcan, ma d tamezgida, ma d win, ma d reqwa waha, ma d kda. Uca dinni Rrasul عليه الصلاة والسلام d ṣṣaḥaba. Xezzaɣ dayes, aɣembum saqt qibar-inu marra. Ɛamama d tabarcant, arruḍ d abarcan, arruḍ i zi teffeɣ ɣer ljihad. Ṣṣaḥaba bedden marra, ca ibedd, ca yeqqim, ca kda, nec beddeɣ zzat-s i Rrasul عليه الصلاة والسلام. Qibar-nnes, arruḍ d abarcan marra, ɣar-i ssif d ameqqran, d lɛamama d tabarcant, d ijj n lquwwa tciɣ ak ixef-inu, ad hejmeɣ xas weḥḥed. Ijj n lquwwa temɣa. Rrasul عليه الصلاة والسلام issawar ak ṣṣaḥaba, isscan-asen min ɣa negg. Axmi dinni di Lmadina, ijj n ddcar ɣirin, ddcar-nni tazzun ad hejmen xa Rrasul عليه الصلاة والسلام, mani yeǧǧa netta, mani rxu i neǧǧa nec. Rrasul عليه الصلاة والسلام itmcawar ak ṣṣaḥaba min ɣa negg. Isekk ijj uṣaḥabi qqaren-as Saɛd ben Muɛad. Wali tɛad ɛeqleɣ xas ḥetta di deg di rru'ya. Inna-as: ruḥ awi-yaneɣ-d lexbar-nsen. Ruḥ awi-d lexbar min teggen. Awi-yaneɣ-d lexbar. Iruḥ Saɛd ben Muɛad, nec di rru'ya-nni, di twaja-nni ɣa beɛda, xezzaɣ mani iruḥ Saɛd ben Muɛad, tiṭṭawin-inu ruḥent ula d dinni ɣa umcan-nni, mani ǧǧan Qurayc-nni. Dinni lmucrikun, dinni kisen lmunafiqun, ttemɛawanen kisen, din kisen imsermen zeddɣen di ddcar-nni, d familyat-nsen d kda, walakin aqqayen kisen, dewxen-ten lmunafiqin. Armi ɣa yaweḍ Saɛd ben Muɛad ɣa ddcar-nni, yufa Qurayc lmucrikun munen marra, x isaɛdan d lesyuf, wejden. Wejden, staɛedden, ssnen belli qa Nnabi عليه الصلاة والسلام itazzu a ɣasen iraḥ. Swejden ixef-nsen, swejden sslaḥ, swejden kulci. Yeɛqeb-d, yerra-as-d lexbar. Inna-as: يا رسول الله. Inna-as: qa ha min ufiɣ, ha min ufiɣ, ha min ufiɣ. Inna-as: qa ḥetta imsermen aqqayen kisen. Ur nehni ɣas mesna ḥetta azzun kisen mɛawanen. Qa qerben-ten lmunafiqin. Rrasul عليه الصلاة والسلام inna-asen i ṣṣaḥaba, inna-asen: marra ɣa tɛeqbem ɣa tudrin. Wa xas nhejjem ca, wa itewqiɛ bu umenɣi, xmi d ɣa yarr lexbar wa din bu umenɣi, ad ɛeqben ura nihni. Ad sbedden ura nihni. Inna-asen: wa nzemma a xas nehjem, din kisen imsermen, ad aneɣ nɣen, ad aysen nneɣ, ɣaneɣ taxessart mara nenɣa imsermen. Qqimen ṣṣaḥaba ttekkaren, ggan ten, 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 qqimeɣ biɣa nec weḥdi ak Rrasul عليه الصلاة والسلام. Ya Allah. Ixza-d dayi. Inna-yi ula ccek bedd, wa ɣas nṭaḥ ca, wa xas nhejjem ca. Inna-yi ɣa nexzar mamec ɣa negg, imsermen-nni yeǧǧan ak lkuffar, ad ten-id-nesbeɛɛed, ad ten-id-nesqarreb ɣaneɣ. Xzaɣ dayes, nniɣ-as: waxxa ya Rasul. Maca faqeɣ x rru'ya-nni. Armi t-ɛawdeɣ i ijj n lɛalem, dinni kidi meskin ɛawed, tuɣa-t kidi deg wina tamurt di madrasat Yusef, di leḥbes, inna-yi xseɣ ad tged ddeɛwa. Ddeɛwa i imsermen ad ɛeqben ɣa ubrid n ddin, ad ɛeqben ɣa ssunna n Rrasul عليه الصلاة والسلام. Twaja wis waḥid. Twaja wis tnayen, wajiɣ ɛawed axmi Rrasul عليه الصلاة والسلام ffɣen di ddeɛwa ak ṣṣaḥaba, taṭṭa meẓẓyan. Nec, nniɣ-d x usaɛdun, ggwaɣ, ufiɣ tamɣart-inu, ṭṭawa-inu, jjiɣ-ten ɣa umcan n ṣṣaḥaba, ɣa temɣarin-nsen d kulci, nniɣ-as kenniw qqimet da, nec ad raḥeɣ ɣa Rrasul, a kis muneɣ. Mani s ɣa yekk, a kis aḥeɣ. Ɣari flitca d ssif d kulci, d uyis, qqimeɣ ttazzreɣ, tebɛeɣ abrid mani s yekka Rrasul عليه الصلاة والسلام. Wis tlata, twaja i wajiɣ wis tlata, zegga teffɣeɣ zi leḥbes, abeɛda x Rrasul عليه الصلاة والسلام. Warjiɣ axmi qqayi deg ijj n reqṣa, reqṣa-nni iqdimen, ɣa ǧǧa tiwwura tiqdimin, kda deg-nni. Dinni Rrasul عليه الصلاة والسلام, dinni ṣṣaḥaba, Abu Bakr, Ɛumar, ṣṣaḥaba marra, رضي الله عنهم أجمعين. Axmi Qurayc, lmucrikun, axaneɣ d-hejmen x reqṣa-nni. Reqṣa-nni ɣas tnayen twwura. Abu Bakr Ṣṣiddiq yessekk-it Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-as kečč tbeddeḍ ɣa tewwart-in diha, din i ɣa twejdeḍ. Nitni d ɣa yekken wet-it. Nec yus-d ɣari. Twaja iɛawed ma ssnen. Waxxa tazzuɣ ad sbeddeɣ, niɣ ad axuɣ, niɣ ad ggeɣ walu. Xmi pinsariɣ di twaja-ya deg winat, uca liman itgaɛɛed. Qqaɣ-as aman a xas newya. Rebḥa ad tcuqq. Dariɣ lexbar, qɛed ddeɛwa, lxutba, lqhawi, ɛadi, ɛadi, ɣari ɛadi. Waxxa ssneɣ tazzun ad ay-nɣen, tazzun ad ggen ca n ḥajet, tazzun ad ay-sɣaqen. Wasen dariɣ lexbar. Yus-d ɣari Rrasul عليه الصلاة والسلام, yukca-yi ssif. Ssif-nnes. Inna-yi qec ha ssif. Inna-yi cek beddeɣ ɣa tewwart-in diha, dafeɛ xafi. Dafeɛ xafi. Beddeɣ ɣa tewwart-nni ɛawed, menɛeɣ-t. Lmucrikun hejmen. Lkuffar hejmen xaneɣ. Tazzun ad adfen, wenni d ɣa yessijjen tcatxer. Neqq. Ssif. Ktar. Ktar wesɛen-t, arẓmen-t xafi tewwart-nni, teqqimen tadfen-d ɣar qṣar-nni, ttcaten, nihni ttcaten. Kkaɣ zi twaja, tiyita dduqqusent dayen. Tiyita n ssif, tiyita n kulci, ttcaten, nihni ttcaten. Ɛawdeɣ i ijj n ddaɛiya, i ijj n lɛalem d asaɛudi, uriɣ akis amux internet wa yetteglay, uriɣ-as tan tan tan, min ɣa jiɣ, min ɣa jiɣ, marra qaɛ min ɣa jiɣ. Inna-yi cek ad tdafɛed aṭṭas x ssunna. Ad tdafɛed aṭṭas x Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad tegged ddeɛwa, teqqimed tegged ddeɛwa, inna-yi dɛa ɣar lkitab d ssunna. Dɛa ɣar ssunna nican. U x ubrid n Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Wac aqa-yi di ddeɛwa. Xuɣ zaman i yiwḍen, 10 iḥenjan d temɣart, bellɛen xasen di Biljik. Walu rexlaṣ. Bellɛen xasen. Sseknen-as tawriqt ḥeqqa, nnan-as qa wa ɣar-wen bu rḥeqq. Truḥ ɣar lmuḥamiyat, tsiwer akis, nnan-as lla, wa ɣar-sen bu rḥeqq, ad awem-sbedden manaya. Kulci min bidi teggen manaya, bac ad ay-sɣufan, bac ad semḥeɣ di lḥeqq-inu. Parce que rxuf yeffeɣ-asen ccɣel i ixwan. Surtout mi qqaren ad tɛeddbed bnadem di lḥebs n Spanya. Memnuɛ. Aḍbib nnefsani di lḥebs, di Puerto Santa María, ijj n uḍbib rajul ṭayyib, d aspanyu, d aṛumi. Aǧbu d ameslem, d aṛumi, walakin rajul ṭayyib. Inna-yi meskin, armi s-ɛawdeɣ lqiṣṣa-inu marra, parce que uriɣ-tt s tespanyu, s tegrantect, s lɛarabi, lqiṣṣa-inu ggiɣ-tt di YouTube, di internet, di kulci, tamɣart-inu tessiwer d kulci. Min day-iweqɛen marra tɛawadeɣ-t-id. Kulci, dqiqa s dqiqa, kulci ɛeqleɣ xas. Lmaḥalat, mani cciɣ aɛmud, manita, manita. Armi s-ɛawdeɣ marra, iṣṣar aṭas. Inna-yi ixeṣṣa qa tesqar x lḥeqq-nnek. Inna-yi manaya memnuɛ di Spanya. Inna-yi ad ac-ggin ammu ixeṣṣa ad twaqeddmen ɣar lmeḥkama, ad xasen-yeḥkem lqaḍi, ad adfen ɣar lḥebs. Inna-yi memnuɛ. Di lḥebs waxxa bnadem ɣa yegg min ɣa yegg, mennɛen-t wa. Mennɛen-t, carfen-t, teggen-t deg uxxam, ṣafi, teggen-as lɛuquba. Amma aɛmud, ma mecciɣ nec aɛmud, memnuɛ. Rxur dayen reḥriq. Reḥriq i dayen, qqaɣ-as waxxa ɣa yeggen min ɣa yeggen. Reḥriq-a i dayen, aɛmud-a i cciɣ, tedɛiɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, s wul, ssneɣ illa nec meḍlum. D weɛmud-a i cciɣ, d reḥriq-a i cciɣ, tedɛiɣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, weḥdi, xmi ǧǧiɣ weḥdi. Bra live, bra YouTube, bra tamzida, bra lxuṭba, bra walu. Weḥdi, xmi ǧǧiɣ weḥdi. Qqaɣ-as: اللهم اكفنيهم بما شئت. Ya Ṛebbi, ntaqem zzay-sen, ina i day-iggin ammu. Wa asen-ggiɣ walu. Rxu di Biljik, xzar min ggin. Temsefhamen deg wanjar-as. Tuɣa ɛeqbeɣ, kkiɣ din 5 iyyam, kkiɣ din 2 simanat, kkiɣ din ijuma cehrayn. Cehrayn ɛadi. Qqimeɣ ttazzleɣ, ruḥeɣ din ɣer sbiṭar, photo, ta, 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 ta. Mani ɣa raḥeɣ ɣar iḍbiben dinni, xmi i sɛedduɣ umezwa, biɣ ad iḥaden, iteqqes qa biɣ itegg ammu, qqaɣ-as aḥ, qqaɣ-as dinni iteqqes. Qqaren-iyi tarẓeḍ. Dik min dik tarẓit. Xmi ɣa raḥeɣ ad ggeɣ photo tettẓewwar. Ih, lfilm d azira. Walakin kulci mi day-tewqiɛ, nxu ɣar-i ijj n lyaqin deg wur-inu. Ɣar-i ijj n lyaqin deg wur-inu. Ṛebbi lɛalamin ad ay-inṣar, mamec yexs netta, d mermi yexs netta. Mamec yexs, d mermi yexs, d mermi yexs, d mamec yexs. Kulci deg ufus-nnes. Ggin jjehd-nsen. Ijj n jjehd imɣar xuɣ zaqa ɣac mani yiwḍen, bellɛen xafi kulci. Bac ad qqimeɣ s jjuɛ. Walakin Ṛebbi lɛalamin yarzeq-ayi, iwdan tɛawanen-ayi, wa ten-ssineɣ, wa d ay-ssinen. Wa ten-ssineɣ, wa d ay-ssinen. Timɣarin d yaryazen. Lḥemdulillah. Uca qqaɣ-as ad qqimeɣ ammu, ya Ṛebbi, jj-ayi ammu tabet, jj-ayi ammu di taɛyact, di ccajaɛa, ar c-ɣerqiɣ tarḍit xafi. Imma ad mmteɣ, ad ay-nɣen, tmenniɣ mara nɣin-ayi, ad ay-teswaɛda, ad tfessa, ad tekkes, sbal temmut fi sabilillah. Aɛmud cciɣ txeddim, lemtiḥan qa sɛedduɣ dayes, faqen-ayi x tarwa-inu, x temɣart, ssumi qqaren-ac faqen x tarwa-nnek, acḥal iqesḥen. Kta ur-nniɣ f ɛizz n tarwa-nnes, itira kisen, kda. Ijj n ḥaja teqseḥ aṭas. Hack ɣak ṣṣber, ṣṣber, teqqareḍ Lqur'an, tsebbaḥt. Ini hni. Xmi c ɣa yini mmi-c, abi, qa tɛezzuc ṣa. Julaybib-inu-nni ɣa ǧǧa 5 snin, xu ɣa 6 snin. Cun ma qqar-i abi, qqar-i a weḥda. Aki kmuneɣ din ɣa Spanya. Ineqqa-yi, ineqqa-yi, xmi da iqqar. Qqar-i ɣa waḥed ɣari din, aki kmuneɣ, iqqar-i tɛezzuḍ ɣa Spanya. Iqqar-as di taddart tɛezzuḍ ɣa Spanya. Aw cun mara tɛawed i temɣart teqqar itekkar-d Abu Bakr ɛawed meskin, itekkar-d deg yiḍ, itfaq-d deg yiḍ. Mi d-itekkar am nsen iqqar, iqqar-as Nabi aqs wadday. Itri twajan, itri idewwex s yiḍ seg. Iqqar-as abi aqa teswadday deg uṣalun, aqa-d, aqa-d. Min ɛenda teqqar-as ma ḍaḥ d lla, aqa-d tesbri, iqqar-as wallah lla, aqa-d jmeɛ. Qqar-as temɣart kwa ɣar teswadday. Kwa teswadday, qqar-as tazzud-nni kda deg-nni, porque iḥenjan meẓẓyanen xmitu aca, itban-as mani qanic. Ṣafi netta akid irxuc kina yeggin manaya, ra zi ḍḍalimin, ra zi kina kis imɛawen. Ad nejmen ad yeɛdu manaya ya menni. Mustaḥil. الحكم، العدل، الحق. Melmi ma d ay-d-yusa reqneḍ, yusa-yi-d lmital tɣuffit, weḥceɣ tawayin u kda deg-nni, qqareɣ-as mana deg kda, tiri qqareɣ Lqur'an. Uca ad afeɣ l'aya. Kulci lhumum-nni ṭaḥen deg uma. Wallahi. Melmi ma d-yusa tɣuffit-nni d kda kda, ad ɛezmeɣ Lqur'an, qqareɣ, ad ɣareɣ واصبر وما صبرك إلا بالله. Yalla tma wina tuɣa yusa-yi-d tɣuffit, am weḥceɣ tawayin u kda deg-nni, qqareɣ, maca deg wur-inu, weḥceɣ tamɣart-inu, tawayin-inu, bellɛen xafi, kda deg. Uca qqareɣ l'aya, ya Allah. Tuɣa diha Lqur'an. Armi ɣas ɣa yawḍeɣ ma tessned niɣ lla. Taẓayur, lhumum ṭaḥen marra. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. رب العالمين yetxaṭab Nnabi عليه الصلاة والسلام, iqqar-as: wa iḥesseb bu Ṛebbi qa iɣfer x min teggen ḍḍalimun, ya Muḥemmed. Awca as nruɣ. Lakin xbit ɣa yisi. Min ɣa neg kulci, ra wenni ihercen, tḥessa, wenni ihercen. Wenni ɣa ǧǧa lmacakil. Wenni ɣa ǧǧa taɛwar-nnes din fell-asen cwayt waha. Ṣṣebr, ad neṣber, ad netbet. Mamec ɣa neṣber, mamec ɣa netbet, ad niri di ṭṭaɛa. Ad niri di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad neqqar Lqur'an d lɛibadat, ttesbiḥ, niɣ umec ad marra xmi d-ittes tɣuffit, ummu treqqneḍ, kda deg-nni, uca menneɛ ɣa abrid. 2 kilumitr ad d-iɛezzib umdi. Di rɣabt. Kwa weḥdi. Ad trizrim beɛḍ n YouTube-at-inu. Weḥdi. 2 kilumitr imenneɛ ɣ ubrid. Di rɣabt, iɣezran, ttesbiḥat. Menneɛ ttesbiḥ. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك. Ttesbiḥ, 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 ttesbiḥ. Qur'an, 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 zzikr, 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 xmi ɣa raḥeɣ, nɛam a sidi. Ad ɛeqbeɣ, ak ijḍaḍ teggen tiw, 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 ak ttesbiḥat-nni, wallah, tɛeqbeɣ, tɛawdeɣ taddart. Iruḥ manayen. Itas-d, qwaǧi wa itas. Ay bnadem, itas-d lxawf, itas-d ta, itas-d ta, walakin xmi ttsebbaḥ tɛawed, xmi teqqar Lqur'an, xmi tegg l'aɛmal n lxir, xmi tegg min iṣebḥen ɛawed, itqaɛɛad bnadem. اللهم ثبتنا. Anta Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad aneɣ-yuc ttabat. Ad nkettar zi dduɛa. Xaṣṣatan nniɣ-awem di 10 ayyam, inni wa kid iḥḍan ca di lxuṭba, ack yemken wa teḥḍar ca, ɛemmi Ɛebd Nnaṣer, niɣ tuɣac diha. Ad tesli di kulci lxuṭba. Ci yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ixṣṣa-neɣ ad nẓeyyeɛ ixef-nneɣ, wallahi. Qa ssawaleɣ d amezwaru ixef-inu. Bac wa nteɣfil. Ad nẓeyyeɛ ixef-nneɣ di 10 ayyam min dis ɣa negg. Mi ɣa nekkes remɣab, nɛam a sidi, ɣar Lqur'an. Ɣa di ssenni, eg ttarawiḥ. Eg ttarawiḥ. Aɛzem Lqur'an, qqar-it. Ḥizeb tnayen. Ad tessneḍ nniɛma. Ad trid tacid ak lehna, ak lxucuɛ. Tuḥred, qim, sebbeḥ. Steɣfar. Steɣfar, sebbeḥ, steɣfar, sebbeḥ, steɣfar, sebbeḥ, steɣfar, sebbeḥ. Lmuhim, ar ɣa taḥred. Zma teqqimed ar refja afḍel u aḥsen. Wenni ixeddmen, d wenni ɣa ǧǧa lacɣal, d wenni ɣa ǧǧa kda, ttesbiɣa drus. Lmuhim, ixeṣṣ ya ǧǧariya n 10 tineggura zi Ramaḍan, ad tent-nesɛdu di lɛibada, di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Zi ṭṭaɛa ɣar ṭṭaɛa ɣar ṭṭaɛa. Mamec ɣa nɛemmer mliḥ lbatri, ɣa nɛemmer mliḥ bitariya. Aɛzem rebɛaḍ n ddurus, sḥess. Ddurus di YouTube, ɣar lɛulama, ɣar ccuyux. Lxuṭba ya ɛawed, sras ɛawed, sras ɛawed, sras. Sser ɣar min qqaren lɛulama di Laylat Lqadr. Ca bla teggeḍ. Tḥess, ḥess, ḥess ɣawa, ḥess ɣawa. Mkur lɛalem, mkur ddaɛiya, mamec yessawar. Min yeqqar. Mkur ijjen d nnur iɣas deg wur-nnes. Waxxa cek teɣrit, tessned lɛalem, ɣak rebḥar lɛilm. Walakin xmi ɣa sred ɣar nneɣni ɛawed mamec tessawar, mamec teggeḍ, itmana ida ikrhem. Xeǧǧir ta mamec tɣa tɛebd. 83 sna d 4 chur. Ya Allah. Tru dayes ɣar 83 sna. Teggid dayes dduɛa ɣar 83 sna. Min ma dayes teggid? Zuǧ dayes. Fa ixeṣṣ-aneɣ manaya ad is-nessawar ḥetta k temɣarin-nneɣ. Ad k-tɛawen-neɣ marra wi ɣaneɣ di tudrin-nneɣ, ixeṣṣ ad ɣan, ad ɛebden bac in ca Allah ǧirt-a ad tt-narbeḥ marra. Allah iweffeq-neɣ. Kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء. اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء. اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك، سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هذه الجماعة اللهم بارك فيهم. Ya Ṛebbi, jmaɛt n Mesjid Ssalam, la Snavaz di Lmarkis, ya Ṛebbi, eg dis lbaraka. Ya Ṛebbi, ḥfeḍ-iten. Ya Ṛebbi, ṣreḥ-asen tarwa-nsen. Ya Ṛebbi, ṣreḥ-aneɣ yessi-tneɣ. Ya Ṛebbi, ṣreḥ-aneɣ yessi-tneɣ. Ya Ṛebbi, ṣreḥ-aneɣ yessi-tneɣ. Ya Ṛebbi, marra wenni ɣa teǧǧa yessi-s timeqqranin, ya Ṛebbi, smerc-itent. Ya Ṛebbi, marra wenni d aɣ-iweṣṣan s dduɛa, ya Ṛebbi, ḥfeḍ-iten. Ya Ṛebbi, wenni ɣa teǧǧa yessi-s, ya Ṛebbi, smerc-itent. Ya Ṛebbi, tenni ɣa teǧǧa yessi-s, ya Ṛebbi, smerc-itent. Ya Ṛebbi, wenni ɣa teǧǧa tarwa-nnes d imfelsen, ya Ṛebbi, hda-ten. Ya Ṛebbi, tub xasen. Ya Ṛebbi, tenni ɣa teǧǧa ca n yeǧǧi-s tuya, ya Ṛebbi, tub xas. Ya Ṛebbi, arr-itt-id ɣa taddart n lwalidin-nnes. Ya Ṛebbi, marra yinni d aɣ-iɛawnen, d yinni kid ibedden, d yinni d aɣ-d-issekken, ya Ṛebbi, ḥfeḍ-iten. Ya Ṛebbi, ṣṣar-iten. Ya Ṛebbi, eg daysen lbaraka. Ya Ṛebbi, eg daysen lbaraka. Ya Ṛebbi, eg daysen lbaraka. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب إني مغلوب فانتصر. رب إني مغلوب فانتصر. Ya Ṛebbi, jmeɛ-ayi ak tarwa-inu. Ya Ṛebbi, jmeɛ-ayi ak tarwa-inu. Ya Ṛebbi, jmeɛ-ayi ak tarwa-inu. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. اللهم فرج عنا ما نحن فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. Tcekkareɣ kenniw aṭṭas. Kenniw iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin.